Televidente, danki pa keda ku nos. Nos a yega e parti final, e último minütnan di e programa spesial di awe. Manera nos a indiká, nos ta dediká den e kuadro di Siman di Ban Lesa na Kòrsou, Siman di Buki na Boneiru, aki na Boneiru, pero tambe nos a tòchi riba e Kinderboekenweek aya na Hulanda. Tur den kuadro di esei nos a kòmbersá ku outor di buki di mucha, entre otro, Esei ta loke ta ski entre otro pasobra ta hopi kos mas e ta hasi. Señor Roland Roy Colastica ta aki na Boneiru anto nos a gar'é pa nos por interkambiá anto pek su brain anto haña yen primisia tambe yen primisia tambe. Awor Roy bo a konta nos diferente highlight di bo bida for di bo inisio na mucha kiko a a motivá bo tambe pa bira outor, entre otro paso e kreatividat tanto e stimulashon a sigui tambe importansia di tin edukadornan ku ta kere den abilidat di e mucha pa kon di sin importa e nivel pero e ku ta kere den e mucha su abilidatnan i yuda nan desorá eseinan. Bo a konta nos di bo biahenan, bo buki, bo kreatividat, vuurwerk in mijn hoofd, tradusí na mei tres kuater idioma, pendiente e tradukshon na papiamentu. Anto, entonces ei ta djis chispa, no? Televidente ta djis e punta di e kosnan, pasobra ta asina tantu kos nos por kòmbersá, pero ta kiko ta riba e schema, Kiko ta riba planki, manera nos ta bisa den mundu di televishon pa loke ta trata Roland Roy Colastica, su skibimentu, teater, kreatividat, tur e kosnan nos ke sa. Te kami, laat mi bisa, te kaminda leu bo por konta. No, te kaminda leu abo por konta, pasobra si bo sigui konta nos a sigui rol. Bon, mi, mi. Mi mi tin mi tin algun proyekto awor aki ku ta ku pa mi ta sumamente importante. Mi ta bezig ta skibi mi ta skibiendo un buki, un buki hopi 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 delikado pa motibu ku e ta trata laat mi pone stret asina aki mamanan ku ta kita nan yunan fi nan tata. Bo mester ami ta usa tópikonan aktual, hink'é den fikshon, den un kos, anto bo bin kuné e relashon entre di tata ku mama, ku e relashon di tata ku yunan, ku e mama haña ke tin ku kita su yunan pa dje. Esei ta un di e proyektonan grandi ku mi ta trahando un par di aña kaba riba dje. Mi tin awor aki nos ta lansa diesun di novèmber, e dia ke ta hasi ai, un dokumentèr ku nos a traha. Tokante di pa mi e guru di mas grandi ku teater a produsí, ku ta su eminensia Laura Quast. Nos tin un produkshon ku komunidat di misanan protestant, katóliko mi sa, misanan protestant a pidi mi. Nos ta traha ku ta un kerstwandeltheater. Nos ta bai hasi. E historia di nasementu di Kristu den otra banda. E ta bai, nos ta bai kana den dje. Nos ta ban usa edifisionan históriko, balkonnan di edifisionan históriko, balkon di Kranshi, etsetera. Nos ta usa nan komo dekor. Wani ora angel Gabriel a yega serka Maria pa bis'é ku e ta bai haña un yu, e ta sosodé por ehèmpel riba un dje balkonnan ei. Anto asina e ta kana na riba viadukto, un koro, etsetera, te subi brùg, brùg ta bira e e desierto kaminda ku Maria ku Hosé a pasa den dje. Kaminda di Bètlehem. Eksaktamente, anto plenchi di fòrti einan ta Bètlehem kaminda e yu ta nase. Komo teatro pa e komunidat e ta evangelisashon, pa ami e ta puramente un un influensha, un un aspekto pa mi por hasi teatro kuné. Te dos kosnan ku ta bisa grandi ku mi tin awor aki na Hulanda mi tin un gira basta intenso relashoná ku e ku e 30 aña ku mi ta ku mi ta partisipá aki. Anto mi tin tambe dos otro buki ku mi ta. Trahando awor aki riba dje ku mi no ta divulgá su tópiko ei, nos ta na nota den. Sí, pasobra e shon a bin para. Sí, e shon a bin para pa bo no, pa e duna bo e ai. E ai, pa bo mande. Anto mi a mira kon e kadena di plata ta bai bin pa duna bo señal. Anto e ke bai dos ku mi no ta bai divulgá. Anto mi tin tambe dos obra di teatro ku tambe mi ta trahando riba dje. 2023 ta bai bira un ai un tiki pèrtá. Mi tin ku bisa tambe ku mi ta trahando duru ku mi alumnonan na skol. Den mi klas, por ehèmpel, mi tin dos kashi buki. Tur dies, e promé dies minuto di tur lès, tur mucha mester kon buki blanta den dje. Anto den mi a deskubrí ku tin mucha mi ta duna lès na Juan Pablo Duarte na Kòrsou. Tin ta un skol ku talento inkreibel lokual ku ta kara talento einan. Anto ke muchanan aki tambe mi ta bai mi ta mi ta kreando un kos. Tremendo, ya nos a nos a nos a haña tur e e debsnan pa asina e por stimulá tambe e televidente pa pa sa mas di nos artistanan lokal ku nos tin paso ta hopi bia nos ta nos ta pone esnan internashonal riba un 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 pedestal pa pa diferente motibu pero in huis mes den nos mes kas bo sa hasta riba nos stupi nos ta nos tin nos ta topa nan gewoon den supermarket. Kòrda kuminda nan, kue un di nan obranan, sea ta un buki, un un kuadro, kiko ta, anto sa mas informá paso nan tur ta riba Google, nan tur ta riba Google, anto asina tur duna realse na nan kreatividat paso nan ta krea na papiamentu shownan, nan ta krea den niun otro un idioma ku no ta nan idioma materno, anto hopi bia bo ta mira esei tambe reflehá bèk den nan obranan sin importá Kua idioma e produkto final a bira. Exactamente. Dus asina ami ta mir'é. Anto Roy mi ke duna bo e oportunidat aki pa bo sera e e programa aki huntu ku mi pa ku un pregunta. Kiko ta e kos ku ta duna bo e plaser di mas grandi, e satisfakshon den bo bida? E e ta un pregunta basta intenso so mi ta mi ta mi ta poko sin bergwensa mi nan ta bisa ta hopi kos a duna mi hopi satisfakshon. Un di e kosnan ku ta duna mi satisfakshon mas grandi lòs for di tur premionan ku mi por a gana tur rekonoshon ku mi por a gana ta e echo ku te ainda mi tin e abilidat i mi tin e posibilidat di por sirbi humanidat a base di un di e instrumentonan di mas grandi ku poder supremonan òf poder supremo universo duna nos ku ta e fuente kreativo. Mi ta tur dia mi ta mi ta mi ta meditá pa mi por keda ku e abilidat di por transmití bunitesa di bida ku tur su problemanan ku tin rondó dje atrabes di kreatividat pa hende por komprondé, pa hende por sinti, pa hende por kombibí, pa krea empatia, pa sa ku doló ta parti di bida i pa sa ku doló t'ei pa alegria i felisidat bin despues. Televidente, kiko mas ami bo humilde sirbidó por agregá na e parti aki? Ta di bisa, ami ta Meritza Haakmat, tabata un plaser pa por a trese e programa spesial aki pa bo huntu ku Roland Roy Colastica aki na Dutch Caribbean Television. Kòrda sintonisá bo Dutch Caribbean Television pa e reprodukshonnan di e programa aki, anto klaro, riba nos medionan sosial esaki tambe ta subi pa asina bo por wak e bèk, pero mas importante sigui share, anto konta un hende ku programa spesial tabata kargá durante di e edishon di awe. Anto kòrda bon, esaki ta Dutch Caribbean Television, e kanal pa Karibe Hulandes. Te despues.